E dunúzon Rohingya. Kutufalong dúka sesa kam óile, Kutufalong refugee kempottú Muhammad Cukkur hoódde 50 bosór, ibáu Rohingya. Ar uggwá Muhammad Juhar hoódde ibáu Rohingya, 30 bosór boc, buijjó né? Te itará Bangladecór ekkultu 340 ki semit loiyóre gair kanuni Arkanor maze fargare Mogore dedde. Bangladecór nizam fulic zade lorai dóri felaiyé hoódde. Te ebar buzó fura Rohingya koum, e Rohingyar musibot, Rohingyar duk, in kengori furaito hoódde. Ze Moge beci deri óite, beci lamba thaim loiye, in aijja kailla no, 2012 óite no. Borma azadi faibar age lóti, 1942-or kahani de onora fúinno, añára to kissá dile lage diri. 1942. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladai Media News Group or member all, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom bái bála asó buli yore. Fottí hóbora hóbor tuli aiyé de báiyain de, koumor fiki zikili hotábattá hoiyé de, alem ulama báiyaindor bentaha cúkuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair douk mor báiyain. Ar fura koumore Allah ye hefazot gorouk. Amin ya rabbil alamin. Yar baade yiántu uggwá hóboror page Arakan Tribune hoiyóre. Ibáttu lekédde, Bangladecór hékultu gair kanuni semit, 340 ki semit, fañs zon manúic. E fañs zone Bangladecór hékultu 340 ki semit loiyóre de asé, címanti Arkanor maze fargaradde. Ere nizam fulic asé de Bangladecór, ítara de asé, ítarare tíyaibolla hoiyé, no tíya, dáiye. Toi nizam fulic de asé, ítarare fisá goijjé, loraiyé, bout gonta duñraiyóre baade manúic inore dóijje. Manúic óiye de fañs zon. Buzón né? Tóile tarík óiye de 26 tarík, 2025, aijjar tarík eriya. Toi ziín Bangladecór ekultu 500 manúic ítara de asé, gair kanuni semit, 340 ki semitore Arkanor ekule fargaradde iín Mog bagire dedde asé iye. Ítarare nizam fulice loraiyóre dóijje en hoór. Toi dóijje de ere manúic inor ere nam lekí diyé de, zará dóijje ítara bóle fañs zon manúic. Ítara Teknafor cóoror. Teknafor, dehá zadde Teknafor dui zon fallaiya. Momtaz Ahmod, 50 bosór boc, ibá óiye de Teknafor. Arafat, 30 bosór boc. Buijjó né? Ibrahim, 26 bosór boc. Baade Kutufalong dúka zesa kañ óile ki wa? Kutufalong refugee kempor, e Rohingya ya, e dui zon Rohingya ya. Kutufalong refugee kempor Muhammod Cukkur, 50 bosór boc adde, ar uggwá Muhammod Juhar, 30 bosór boc. E dunú zon Rohingya ya. Kutufalong dúka zesa kañ óile, Kutufalong refugee kempottú Muhammod Cukkur hoódde 50 bosór, ibáu Rohingya. Ar uggwá Muhammod Juhar hoódde ibáu Rohingya, 30 bosór boc, buijjó né? Toi ítara Bangladecór ekultu 340 ki semit loiyóre gair kanuni Arkanor maze fargare Mogore dedde. Bangladecór nizam fulic zade loraiyóre dóri felaiyé hoódde. Toi ebar buzó fura Rohingya koum, e Rohingyar musibot, Rohingyar duk, iín kengori furaito hoódde. Ze Moge beci deri óite, beci lamba thaim loiye, iín aijja kailla no, 2012 óite no. Borma azadi faibar age lóti, 1942-or kahani de onora fúinno, añára to kissá dile lage diri. 1942 óile Borma azad uddá no óiyo. E tarík lóti Rohingyare genocide goredde e Mog iín. Buzón né? Tóile aijja 2012 óite 17 foijjonto Rohingyare aijja foijjonto genocide gorat asé. Buzón né? Tóile héndilla hodún Rohingyar ducmon, bafdadar dinnar ducmon Mog. Ei Mog bagi iín aijja foijjonto Rohingyare Arkanor zominor maze genocide gora, kémat no tiya gora de héndilla hodún Mog. Bangladeci báiyain de ítarar hotá añí no hoiyúm. Ítara foicá hamai félai, ítarattú dec asé, zomin asé, ítarattú foicá lagedde. Buzón né? Ítara gorib. Ítarare mana goron añárattú hók no mane. Ítarar hókumote, ítarar aijja faijja iye, ítarar gana guccí, ítarare mana goribo. Lekin ei Rohingya dui zona, Kutufalong dúka zesa kañ óile ki ere, Kutufalongor e dui zon Rohingya, fura Rohingyare hoiyúm de, e manúic e dui zonore sino no zo ítarare, ítarattú action lo. Ar héndilla mumikká Rohingya ókkole no gore fán. Kutufalong dúka zesa kañor ekzonor nam óiye de Muhammod Cukkur, 50 bosór boc. Ar ekzonor nam óiye de Muhammod Juhar, 30 bosór boc. Manúic inore, fura Rohingya koumore hoiyúm de Rohingya refugee báiyain ítarare tuwai nelo. Tuwai nelaire duniyar muntu aní saza do. Buzó né? Ítarar goijjé de hosurir bodola Kuran hádis mozin, Cora Corif mozin, ítarare sásti diya zouk. Yián añár torfóttu aros. Añár torfóttu no, fura Rohingya koumor torfóttu aros yián. Kiyólla muúmikká héndilla ar Rohingya koume héndilla golti ar no goré fán. Hondilla begairot, hondilla zomir mori giyé goi Rohingya koumottú soóna. Allaye baral bekkúnore hedayet gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.